Aber das sag einmal. Mit dem doch. Das müsst ma erstmal in die Battle-Bank werfen. Ich mein, geht doch nix. Eine Battle-Bank. Mach mal fünf. Hey, fix und los. Jetzt überrumpeln die doch aa schon. Hast du noch Fenster? Window? Nein. Aber Fenster bau ich da. Oder so mal. Wenn ich die Fenster drinnen tue, dann stört der nicht, oder? Dann ist der Lock fort. Passt dir das? Muss passen, oder? Aber oben drüber, wo zusammenläuft. Wo tut denn da? Da kommt dann der Trouble. Aber ich sag einmal, da kommt das doch hin. Das sieht keiner. Ja, du machst mir mal drei Händ voll. Die müssen gelangen. Da sind wir da rum. Hoch beim Fenster. So, wie schaut's denn aus? Alles bestens, passt, oder? Keine großen Beschwerden. Wobei, kannst du so machen. Aber du sag mal, das ist doch 11 lang. Und das ist die Mitte. Da passt es gar nicht. Es geht das Ding aus. Ja, besser, bei den ganzen Klamattel da kenn ich mich nimmer aus. Das ist oben drüber, aber muss ich das? Wo kommt mein Dach hin? Und meinen Giwi mag ich. Wie mag ich en Giwi? Aus Stein. Ja, gut. Gut und bündig, eh, aus Stein. Aber wen mag ich denn? Wenn ich en do schon herzieh, dann hab ich das Problem mit den Holznick. So, wie schaut denn das aus? Pfui Deiwel. Taugt dir das? Mir taugt das net. Die Schicht muss weg. Aber do in der Mitte, das geht net. Weil unterschiedlich, oder? Wart mal, der do drüben, der passt net. Und der passt net do vorne, schön. Den brauchst. Weil wenn du den do hast, dann passt der net zusammen. Das heißt, wir ziehen das Fenster noch rum. Bis do her das Fenster. Und do genauso. Der do her. Und der do drunten do her. Das muss passen. Und wenn net passt, dann sprengen sie in die Luft. Aber es passt eh. Aber du, sag mal, is dir net wurscht? Weil der kommt doch. Mei Dach kommt do oben. Wobei, ich seh's ja. Drum seh ich das net. Ja, dort in der Mitte. Das is immer der Krampf da. Wer baut denn so was? Ja, ich sag mal, das muss ma noch ausknobeln. Un du sachst, das doch klonkert is. In de meisten Fäll wahrscheinlich nicht. Oh Gott, do muss ich noch ossi. Alter, du machst mir, oh Gott, wart emal. Ein Abflug. Ich bin fast auf die Schnauze gehaut. Aber ich sag mal, es macht was her, schön. Geil. Eine geile Berghütte. Ja gut, die Seite noch, gell? Aber dafür find ich schon e Lösung. Ja, pass auf, ich dät mal sagen, wenn das doch fertig is, dann werden wir langsam eine Pause legen. Bevor ich da den Lagerkoller krieg. Ab doch herum. So, jetzt brauch ich noch das Überdach und oben. Moment, ich spring um mich. Wie ein Damischer. Und was hast du noch? Die Seiten. Und dann hab ich noch unten drinnen, gell? Oh Gott. Pass auf, unten drunter. Damit es gut ausschaut. Du, geh aber nicht so. So wird das um. Passt das? Passt, oder? Aber mit den großen Fenstern, wobei es geht. Also oben Stein is schön. Hat einen schönen Abfluss. Aber ja, da passt es noch nicht. Oh Scheiße, da rum. Und so springt. Jawohl. Also, bumm. Das Dach ist gedeckt. Und aus der Entfernung schaut aus. Geil, oder? Passt schon. Warte mal. Ja, bin ich, oh Gott, du bist weg. Hey, fix. So spawnt nicht. Ich glaab, den muss ich noch e bissel ausbauen do rum. So erinnert werren mer dann. Er holt nimmer, oder? Dät ich sagen. Ja, pass auf, do werren mer dann des nächste Mal nach drunten bauen. Zum Bunkereingang. Aber des wird noch e bissel dauern. So, mir brauchst e Tür. So, mir do rum. Möchst du mit Stein bauen oder möchst du Gras haben? Aber totes Gras net, gell? Aber wenn du rum e bissel grün machst, ha? Dann wirkt er e bissel freundlicher. Wirkt auch do rundum. Dann müsste mer die Trepp nochmal wegbauen. Aber des grüne Zimmer grad, bitte vierer, gell? Dominik. Ja gut, des is der Plan für des nächste Mal. Ja, bei der Burm. Wart einmal, Tür, aus Anstand. Der baut die Hütten her, dann hat's kee Tür. Mit dem Schirm. Ja, des passt. Und der Schlamassel do, den müsste mer noch bereinigen. Wenn Steine machst, beschissen, oder? Ja, des war die Mitten. Und wenn du des so machst, ha? Was sagt denn dann? Und do herum. Fenster do her. Fenster do her, dann is er e bissel versetzt, oder? Die Idee besser. Dann so e Fenster. Wieder do wieder. Des is do weg. Wobei man könnte, wenn man lustig is, eine Terrasse bauen, ha? Was sagt man dazu? Ja, eine saugeile Terrasse außer, dann siehst du oben. In diesem Plan. Aber bevor wir den Plan umsetzen, fliegen wir zurück. Denn ich wollt ja noch eine Monsterfalle bauen. Pass auf. Farmhaus, do sin mer. Geht der? Geht, oder? Der Fan, den brauch ich dafür. Den Krempel hab ich. Ja, wer wollt jetzt? Obsidian Sticks, Magnetite und Lumit. Pass auf, Lumit. Des loss ich mol do. Obsidian Sticks hammer. Und Magnetite. Und do brauch ich jetzt, wie viel brauch ich? Drei mol vier. Also 12 Stück. Der ganze Stein, gell? Loss den do. Also, den hab ich. Do brauch ich grad e bissel korruptes Wasser. Ja, wie schaut do aus? Ein frischer Morgen. Nach der ganzen Bauerei. Aber eins kann ich dir sagen, diesmal waren wir fleißig, gell? Des do drunten hammer verschönert. Den Weg hammer hergepflastert. Und des do hammer e bissel modifiziert. Pass auf, Corrupted Water. Do nimm ich, neun Stück brauch ich. Meine Monsterfalle, wo bau ich die hin? Am besten do, wo die ganzen Viecher spawnen. Spawnen do Viecher? Wobei do vorn auch immer relativ viel rumrennen. Zu Testzwecken tu ich se mol do owi. Do vor dem Bunker. Oder do, ja. Oh Scheiße, wo tu ich se? Ich mach's mol aus Testzwecken do her. Pass auf. Der Plan is, die Kreaturen einzublasen. Oh, wart emol. Do sind vielleicht Steine nimmer. Die Suppen verseucht sie. Pass auf, drei auf drei, passt, oder? So, pass auf. Mein korruptes Wasser. Passt des? Passt, oder? Und dann nimm ich jetzt. Ich glaub, bei de Bladel spawnen se, oder, die Viecher? Ja, im Fall der Fälle müssen wir noch e bissel modifizieren. Pass auf, dreimal Ventilator. Do Ventilator. Und der Plan is, wenn die Viecher do einrennen, dann blost es do in die Mitte rein. Und dann zerlegt es. Basiert natürlich auf Zufall. Wenn emal einer kommt. Das is a widder e dumme Sau gegen mich, oder? Ein Testobjekt. Wo is Schweinchen? Da kummt schon. Schweini, Schweini, geht das? Da kummt die Sau nimmer außer. Geht das? Funktioniert. Un dann kannst du sauber abgrasen. Ma müsst das grad e bissel ausbauen, gell? Vielleicht tun ma noch en Schalter her, damit ich die deaktivieren kann. Dann kann ich besser hinrennen. Weil wenn die selber eine haut, dann zerlegt die. Aber bevor ma das modifizieren, legen ma jetzt eine Pause ein. Ich glaub, die haben ma uns verdient. Ja, ich sag mal, das nächste Mal kann ma vielleicht Laternen aufstellen, ha? Was sagst denn? Damit e bissel heller wird. Was sagt dann? Jemanden zerbröselt? Okay, Leute, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann weiter mit dem Bunker. Bis dann und Servus.